Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Iskay kaj junio killamanta ñawpa kaj Corintios p'anqapi hatun yupaynintaj kashan kinsa huch'uy yupaynintaj kashan 11. Manataj pipis cimiento churasqanmantaña waj cimientota churayta atinchu, imaraykuchus chay cimientoqa Jesucristo. Mana kanchu waj cimiento, ujlla kashan, chayqa kashan Jesucristo. Noqanchista nishawanchis, noqa kashani chay rumi, kay rumipi qankunas wasita ruwankichej. Sichus qankunas mask'ankichis waj cimientota, llullapi kashankichej, nishan. Supayqa apaykachashan, nishan, noqa kashani cimiento, noqapi ruwaychej wasita, qhapaj kankichej, sumaj qolqeyoj, astawanpis wañuywan apasunqachis chayqa Jesucristolla wiñay kawsayman qoyta atin wawasninman. Chayrayku nishan, noqa kashani chay cheqan cimiento. Notapitaj nishan, noqanchis tukuy pantasqa yachachiykunata qhawasunchis. Noqanchis yachananchis tiyan imatachus Cristo niwarqanchis. Chayta ajllana tiyan. Chantapis maypichus kamachiqninta qhatikuna tiyan. Chay ruwaytawanqa noqanchis mana qhatikusunchu pantayta, mana kasukusunchu chay llulla parlayta, llulla yachakunata, astawanpis Diospaj kamachinta qhatikusunchis. Chayrayku nishawanchis, chiqan cimientoqa kashan Jesucristo, chayman atinikuna tiyan, chayman creykuna tiyan, tukuy sonqowan orakusunchis. Munasqa tatay, qanman hamuyku, qanllapi kashan salvacionqa, qanlla qonki wiñay kawsayta tukuy wawasniykiman. Hark'akuy tatay, kay pantasqa yachachikunamanta astawanpis noqayku atinikuyku qanman, qanllapi kashan cheqan parlayqa. Angelesniykita kachamuy, Espíritu Santoykita llank'ananpaj sonqoykupi, sumajta jap'eqanaykupaj yanapawayku tatay. Mañakuykitaj pichus onqosqa kashanku ñak'ariywan manchikuywan kay jallp'apatapi tukuy paykunata yanapay tatay. Bendicionta qoy tukuy wawasniykiman, perdonawaykutaj huchaykumanta, kaykunasta mañakuyki Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.